Ce matin, je repensais au verbe aimer, puisque hier soir, j'avais fait une interview là-dessus. Et j'ai fait une association étonnante. Les Inuits ont 101 mots pour définir la neige, ce qui fait qu'ils voient 101 neiges différentes, alors que nous, on en voit très peu. Mais surtout, 101 neiges veut dire 101 comportements différents. On voit bien que nous, avec le peu qu'on a, on sait si la neige, c'est de la glace, et à partir de là, on glisse, ou si c'est la poudreuse, et on s'enfonce. Donc, le mot définit aussi l'arrivée d'un comportement différent. Et je me suis mise à rêver que nous pourrions avoir 101 mots pour le verbe aimer. Ah oui, on est si pauvre dans ce verbe, alors que c'est ce qui fait notre richesse. On dit j'aime la salade, j'aime la pétanque, j'aime mon mari ou ma femme, j'aime mon enfant, j'aime mon chien. Alors que votre vibration d'amour, même si elle prend la même source, a une expression différente. Et en poussant la pensée un peu plus loin, je me suis dit que dans une époque où on perdait les mots, on perd aussi l'art du sensible. Une civilisation qui a peu de mots risque d'avoir peu de sensibilité parce qu'il nous faut l'art du verbe pour pouvoir exprimer des comportements multiples sans jugement ni comparaison. Hein? Vous n'avez jamais comparé l'amour que vous avez pour la salade avec l'amour de votre fils, par exemple, parce que si on avait des mots différents, on n'aurait pas besoin d'expliquer, d'être dans ce jugement, de se dire est-ce que je l'aime plus, est-ce que c'est un ami, est-ce que c'est un copain, est-ce que c'est... Vous auriez les mots pour exprimer l'amour. Alors attention, nous perdons des mots, notre langage devient de moins en moins ouvert et peut-être que cela empêche notre cœur de s'exprimer. Ciao!